Dia mah letaknya dia buat kami. Pada orang sotik. Oh. Sutu bolon. Semua sutu bolon. Pada kamu. Ya. Dirajai hulahula nami. Dison di bagasan na mamulai hita di bagasan ima goarna marsibuhabuhai, asa buha ma tutu angka sude na uli na denggan di hita. Di bagasan on hami do na naeng pasangaphon raja i. Tuson pe amang na boi hami na mambuhai ulaonta on naeng pasangaphon raja i. Las ma rohamuna. Paboa na marpatupa tu robean. Horas ma raja i na manjalo, songon i hami tu borumuna na mangalean. Ima tutu. Buka muncul. Boru nami. Ndang ibaen dua meja i. Jadi di hita pe, ala na adong do di nasida muse, na hita, pamoruon nasida, asa manjalo hita. Jadi di hamuna amangboru nami, Manalu Toga Simamora. Di manogot na ro di na mamuhai da ulaonta. On ma dengke mudurudur, dengke sitio, dengke sahat. Sai sahat ma angka rencananta tu joloan on, tarlumobi ma hita na manguluhon. I ma boru nami na naeng parumaenmu, dohot hela nami, dohot hela nami anakmuna tu bagas ni Tuhanta. Sai diramoti Tuhanta ma hita sahat tu bagasna, di bagasan hadameon dohot asi roha. Nang pe songon on sipatupaon nami, lias ma roha manjalo. Songon i ma. Horas jala gabe. Jadi di hamu amangboru nami, ala naung tupa tu angka sipanganon laho sarapanta, ala hamu do na patupahon. Inang i do ma tu hamu amangboru nami, asa hamu ma mambaen tamiang. Mangan. Mauliate ma dison di hita, na ro nami, anggi nami na sian Pontianak mambaen tangiang itu. Topos sada ma rohanta, martangiang ma hita. Debata Amanami na marbangsa di na ginjang, na somba hami marhite goar ni Anak Jesus Kristus Tuhannami, sihophop jala siulu hami. Tuhan, di bagasan unduk dohot serep ni roha, ro hami mandok mauliate tu Tuhan na mulia. Ala pangkilalaon hami do pangidoanmu, pangaramotionmu, jala parhobibionmu di hami. Boi hami sahat tompas tu jabu ni hulahula nami dison. I ma na mamboan sibuhabuhai, na mamuhai partondongan nami. Tuhan, mauliate ma di Ho, sai tongtong ma ajari jala tiroi hami Tuhan. Di na naeng mangalap paspas parbagason anak nami dohot na naeng parumaen nami. Asa Ho ma tongtong na mangalehon hikmat maripat tu naposom annon na pasahathon pasupasu parbagason tu nasida. Dison jadi sipanganon pamuhai Tuhan. Pasahat hami ma tu Ho Tuhan, andorang so pasahat hami, sai pasupasu ma Tuhan, asa marpanghaipason di hami, jala gogo mangoloi jala mangulahon hambar tu. On ma tangiang pangidoan nami Tuhan, tongtong ma togutogu hami, pasahat tu Tuhan. Marhite goar ni Anak Jesus Kristus Tuhan nami, sihophop jala siulu hami, pasahat hami tangiang nami. Amin. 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 Jadi, horas ma do amangboru. Ba, nilem ma tu hamu parjolo, selapan ma. Ndang raja i parjolo. Mauliate. Gabe jala horas beta. Beta ma asa mangihuthon nasida. Di hita angka boru bere, angka dongan tubu, asa serapan hita, tarlumobi hamu dongan sahuta nami. Serapan ma hita, amang raja. Asa on gogo annon. Mauliate di hamu, dongan sahuta nami.